anak nang saleh dan salehah. Amin. وبسطت كفي. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: الفصل الرابع في الحسد. Adapun hasad, ini pasal yang keempat. Yang dibicarakan adalah hasad. Hasad itu yakni dengki. Maksudnya kada setuju urang lain mendapat nikmat. Kada rela urang lain mendapat nikmat. Asa dikarokot dinosaurus hati. Sangkal, mangkal, asa takalahi. Parasaan hasad itu timbul, timbulnya hasad itu karena benci. Saat ada benci dengan seseorang, kita itu mahapusakan bila urang itu dapat bala. Uma nang ngaran kita bilang iih haja ah, kahimungan, hapus dia situ aja. Bila urang nang kita benci itu dapat bala. Dan apabila nang kita benci tadi dapat nikmat, nah, inya pasti sangit. Inya pasti kada senang. Nah, inya pasti kada katuju. Jadi benci itu melahirakan hasad. Kebencian kepada orang, sangit kepada orang melahirkan hasad. Bila urang nang kita benci tadi dapat bala, kita mahapusakan. Kada bagus jua akhlak. Bilanya inya dapat nikmat, kita pun sangkal dan kecewa. Kada bagus jua akhlak. Nah, hatan urang dapat nikmat, kita sangkal, kita kada setuju, kita kada senang. Itu yang dinamakan hasad. Sebab jadi sampai sangit, benci, karena kita merasa bahwasanya handak kita aja nang harat, handak kita aja nang hebat. Nah, maka terlahir daripada rasa harat, rasa hebat sorang nih, dan merasa pahehebatnya, pahaharatnya. Jaka di kampung tu penyunyugihnya, jaka di kampung tu pembungasnya, jaka di kampung tu paalimnya, jaka di kampung tu penjajagaunya. Nya hasad ni sama bilanya urang sugih lawan urang sugih jua, bilanya tuan guru lawan tuan guru jua, bila urang bungas lawan urang bungas jua, Bila pejabat lawan pejabat jua. Nah, bila rasa harat, tahebat sorang pada urang, taharat sorang pada urang, misalnya tasugih sorang nih di hati, rasa pada urang, lalu sakalinya urang nang kita anggap di bawah kita tadi dapat berlian, misalnya kaya kubah masigit. Tuh halus aku menyambat. Nah, gonoli ka lagi. Tuh menyambatnya halus. Asa kalah nenek, lalu sangit. Sangit timbul karena rasa kalah. Rasa kalah melahirkan sangit. Sangit tadi nang maolah urang dapat nikmat ni, kita kada setuju. Kada senang. Tu jaka nang sugih ta. Cirinya urang nang hasad menyambat-nyambat dan mengisah-ngisahkan kekurangan urang itu. Bujur kada bujur, menguya kekurangan urang, luput habisnya. Amunnya bujur, gibah ngarannya. Amun kada bujur, fitnah ngarannya. Maka urang hasad, muntungnya tu pasti mengorek-ngorek kemaluan urang. Nang dicarinya, nang dikuyanya, nang dipandirnya, nang kada baik. Nyo tahulah. Tapi ini rahasia lah. Napa tadi jar? Inya tu sugih begaduhan tuyul. Nah. Jadi urang ni diberitahunya bahwa inya tu jadi sugih begaduhan tuyul. Kena pulang, nyo tahulah. Nyawa jadi inya sugih tu tahu kada? Ah, inya tu belampah di gunung nang mengkilatakan sepatu. Nah. Sembahyang kada, puasa kada, beribadat kada, lalu sugih. Nah, itu tu nyawa. Ah, unda ni bujur aja kada sugih, tapi unda jalan halal aja. Wah. Inya indah banar kalah. Inya indah banar, inya di bawah. Dikucik-kuciknya kemaluan urang sampai tebahera. Itu aja. Nah, ini sifatnya orang hasad, negatif terus pemenderan dan pandangannya. Nang dikuciknya tu pasti kekurangan. Nang disambatnya tu pasti kekurangan. Iblis hasad lawan Nabi Adam. Taucap, "Ana khairun minhu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Ujar Iblis, taharat unda pada Adam, tapi Tuhan madahkan harat Adam. Buktinya semua harus sujud, termasuk malaikat, termasuk Iblis. Iblis kada terima, hasad inya. Kada terima. Nah. Penyebab segala-galanya yaitu tadi ujub. Jadi urang nang katuju maungkai-ungkai atau memandang-mandang kelebihan diri, merasa alim, merasa sugih, merasa harat, sorang nang rasa alim, sorang nang rasa harat, sorang nang rasa hebat, bahkan perasaannya inya nang paalimnya, inya nang penyugihnya. Nah, ini bakal diserang oleh virusnya hasad. Jadi supaya hasad tadi hilang, buang ujub dulu. Jangan suka dan jangan lagi mengesah-ngesahkan kelebihan diri. Karena diri nggak punya kelebihan. Habis. Itu dulu, tatak batangnya dulu, tatak akarnya. Ungkil, jadi kada tumbuh lagi. Berubut. Nah, itu tuh. Jadi nang bungas ni kada bisi pahirian, amun inya merasa inya kada bisi kelebihan bungas. Pikir-pikirnya jinya nang mene ning ini. Bau mahung. Mencurat dari kemaluan masuk ke kemaluan. Batu jadi anak keluar beisi pulang kemaluan. Berapa buting kemaluan sudah tuh? Tiga sudah. Handak merasa harat, handak merasa hebat, apa nang dimiliki? Lalu merasa napa? Kada beisi kelebihan. Amun merasa kada beisi kelebihan, inya kada umpat betanding lawan besaing. Kanapa? Inya kada merasa baisi kelebihan. Setelah itu, inya menerima orang lainlah yang punya kelebihan. Karena memang kenyataannya begitu. Dia mau menerima urang janya nang beisi kelebihan. Karena memang sabujur-bujurnya urang nang beisi kelebihan, kada sorang. Maka dengan merasa kada beisi kelebihan dan menerima urang beisi kelebihan, itulah penghapusnya hasad. Maka si hasad nang ini kan bahayanya liwar. Satu, tehual Tuhan, inya nang mauk. Urang hasad tu tahual Tuhan. Tuhan menjulungi misalnya Habib nih, nikmat yang luar biasa. Inya kada terima, berarti padahakannya Tuhan tu salah julung. Inya kada terima. Seakan-akan inya baucap kaya ni, "Tuhan, apa?" Gitu. "Pian tu bapikir menjulung ke sini nah. Salah. Aturannya julung ka ulun." Muha gitu. Tuhan padahakannya salah. Dihualnya Tuhan. Nang Tuhan menjulung ke sini nih kelebihan, inya mehual, kada terima. Nah, bahual lawan Tuhan babila manangnya? Coba dipikir pakai lintuhut. Kada usah pakai utak tu, pakai lintuhut ja tuh bapikir. Datang di mana menang? Ada urang sugih pada sorang. Uma sangkalnya nang kaya dikerokot dinosaurus tadi pang. Uma, uma sangkal banar tu pang. Rabit hatinya, rabit. Urang hasad sama mamadahakan, Tuhan tasalah menyugihakan nang itu. Nang harusnya inya ini kada terima. Nah, ini nih sifat hasad nih. Nah, adanya urang nang sudah sadar, unda kada patut sugih, kenapa unda hamba? Unda kada bisi napa-napa. Selama-lamanya kada mau sugih, biar betuyuk dah bisi harta, tetap unda hamba. Nang sugih tu Allah. Inya terima urang nang sugih, inya nang miskin. Inya akui, inya percayai urang nang sugih, inya nang miskin. Mau menerima kaitu, melihat urang sana sugih, terimanya. Melihat urang sana sugih, terimanya. Kenapa dia mau menerima? Karena memang kebenarannya begitu. Nah, menerima ni melapangakan dada. Setuju lawan Tuhan, akur lawan Tuhan ngarannya. Nah, hasad, tahual Tuhan. Bahual lawan Tuhan babungulan. Bahual lawan mintuha gin tasalah. Apalagi bahual lawan siapa? Tuhan. Sikung guru, sikung guru. Nah, bilanya nang ini jadi imam, banyak jamaahnya. Bila nini jadi imam, dikit jamaahnya. Nang dikit ni lalu ai bakuya. Itu bagaduhan jin pang. Oh. Ih, kuya nang kada baik aja ta. Inya hiri, inya dengki. Kasasangkalan hati, jadi mencari-cari ai aib urang, mencari-cari ai kekurangan urang. Akhirnya napa? Menyambati tarus. Iya, nang kadada nang bagusnya muntung di muntungnya bapandir ta. Sama pejabat kaitu jua. Ya kalo. Nang jadi hatib nih adalah hari Jumahat tu badua. Cuba pikirakan dulu. Kita nih hari Jumahat, hatib tu berapa ikung? Sikung ja lah. Adalah urang bagilir. Naik sikung lo. Turun pulang sikung, naik pulang sikung, lima kali hatib beganti nih. Hatib pertama silahkan naik. Hatib kedua silahkan naik. Suah lah ikam menemui hari Jumahat kaya itu? Artinya, kalau ada khatib kada terima urang naik di atas mimbar, saat itu sangkal hatinya. Pasti kada terima. Kahandak inya, inya ja nang naik ke mimbar. Nang ngaran bisi pahatian kada terima, ni nang ngalih ni, ni nang mauk ni. Handak inya ja nang naik ke atas mimbar. Pang urang naik, uma inya, mudahan mati, mudahan mati, mudahan mati. Imat nya mendoakan supaya urang tu mati. Maka dasar kabul. Mati langsung hanyar assalamualaikum jar sidin, warahmatullah, degui rabah. Imbah itu pang kada ditunjuk urang jua nang hasad ni nah. Jar panitia, nang ini ja gin jadi hatib mengganti, ya nang tu bungul. Aturannya unda nang disuruh mengganti, kanapa nang ini gerunum gerunum, han urang gila kada. Urang kadada nang mamanderinya, inya nang bapender saronganan. Pokoknya hasad itu satu bahayanya, bahual lawan Tuhan. Sampai ka mati, maka kada baiman matinya. Urang bahual lawan Tuhan tu matinya kada baiman. Nang kadua, gara-gara tahual lawan Tuhan, bapaling Tuhan. Segala amal ibadahnya kada diterima Tuhan. Tiwas ja memusuhi Tuhan. Tiwas ja mahual Tuhan. Bapaling Tuhan artinya kada menerima. Biar inya baibadat, biar inya apa, biar inya apa. Virus hasad ini nang meolah amal ibadah inya kada terima. Nah, jadi di hati kita ni bagamat dibuang dulu sifat nang mengesahakan diri. Takutnya virus hasad ada, cuma kita kada merasa karena kada aktif aja, cuma ada betungguan di dalam awak. Sama ginjal, kada aktif banar ai, padahal ada penyakit itu. Nah, takutnya penyakit hasad ni berikit sudah di hati kita. Kita kada merasa, apalagi pulang kada sadar. Nah, akhirnya segala amal ibadah kita dihantupnya, dimakannya. Seperti api membakar akan kertas. Nah, caranya kita lalu barakat belajar. Hah? Bila nang bungas bacaramin, bukti urang nang bungas. Kadada bukti sorang nang bungas tu, kadada. Kadada ai. Apa yo kisah nang menunjukakan sorang nang bungas? Kadada. Kadada. Apalagi dasar kada bungas dahulu lah. Hidung kaya kokolak cobek. Bibir kaya bibir sapi. Leweh nah. Mata sabalah sipit, sabalah bular. Nah, lalu marasa sorang ni bungas karena kadang-kadang kebetulan di kampung itu sakalinya nang cacat pada inya manyaraput. Inya ja nang cacat takurang. Lalu ujar inya, "Ho, unda ja nang pembungasnya. Urang bular samanyaan, inya ada jua tabagus mata sabalah." Di situ sombong sakalinya. Lalu mangesahakan diri, "Unda pembungasnya, unda paharatnya, unda pahebatnya." Han. Han, ini nang dibuang. Buangi dulu. Jadi nang jadi tuan guru jangan merasa beisi ilmu. Nang sugih jangan merasa pangkat sugih. Nang pejabat jangan merasa beisi kuasa. Nang keturunan orang-orang mulia jangan merasa punya kemuliaan. Itu aja. Jangan merasa, artinya urang bisa. Sorang pang kadada kesah. Urang. Nah, insya Allah mun memandang urang, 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 lalu melihat urang bisi kelebihan, kita sudah terima dari awal. Kita sudah hakun mendukung dari awal, urang nang harat, kada kita kada. Masya Allah. Ngalih lah membarasihi hati, tapi mun Tuhan manulungi, selamat ai. Maka nang hati rigat ni bila mengisahakan diri, ah rigat am dah hati. Maka geretek kita ni dahanu lalu handak mengisahakan diri, ini nang mauk. Bila sudah mengaji tu lah, mulai Wadduha sampai anu apa, Pargop. Berapa surah tu? Dua leh. Kasing hinakan. Kapapanjangan hinak. Rupanya bahinak di burit kah urang nih. Kada mangarti jua. Mulai Wadduha sampai Pargop, Alam Nasyrah terakhir nih. Oh, maka kada sing hinakan. Lalu aja merasa sorang panjang hinak. Nah, ini nang babahaya nih. Nang panjang hinak sorang. Datang di mana mun kada Tuhan menulungi? Datang di mana sorang nang panjang hinak harat? Kada, mun kada Tuhan menulungi, kayapa datang ja harat? Maka babulik pulang Wadduha, sampai Pargop pulang, babulik pulang tiga kali, yaitu tahan. Kita Wadduha sampai wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, kada bahinak, tuntung langsung siup. Mati, kada sanggup. Hah? Nang mulai wadduha wallaili idza saja sampai wa amma bi ni'mati rabb. Tapi kada bahinak nih. Mbah tuntung dagui ja rabah. Mati. Ada nang ini kada. Wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, dan terus sampai Pargop babulik pulang. Menyambung pulang sampai Pargop babulik pulang. Iya itu santai muhanya. Ma, dasar harat. Siapa nang harat? Nang manulungi nang harat. Nang manulungi nang harat. Ya kan? Nang manulungi. Nah, si kita nang bungul ni lalu handak batimbul. Lalu merasa unda harat. Ikam beisi lalampahan, tahan tungkih. Itu aja. Pokoknya parang, kapak, gurinda, kada apa-apa. Dang, timpas urang, teng, ja babunyi. Bang, tungkih urang lawan kapak. Teng, ja babunyi. Di gurinda urang, mata gurinda nang malacung. Siapa nang harat? Nang manulungi nang harat. Iyalah. Nang manulungi nang harat. Datang di mana sorang nang harat? Nah, dahanu, nah dahanu, paham lah dahanu. Ini nang ngalih dahanu, hatam nang kaitu tu gonol hidung pada bibir. Lalu rasa unda jagau, unda kebal. Nah, lalu salah. Nah, gara-gara rasa sorang nang kebal, lalu merasa dan membanggakan diri. Lalu timbul merasa paling kebal. Lalu bila ada nang lain takebal pada sorang, lalu sangkal aja tah. Lalu hasad aja tah. Lalu kada nyaman hati aja tah. Lalu bawa bakalahi aja tah. Eh, sini ya, kita bakaji, anu, ba apa ngarannya? Baadu kajian. Oh. Nah. Ayo. Ya nang lalu Sayyidina Ali itu orang hati barasih. Urang jagau tapi hati barasih, kada merasa jagau. Nah. Abu Jahal, kisahnya nih jadi begelar Abu Jahal gara-gara ada urang kafir melawani Sayyidina Ali beganti tungkih. Jadi urang kafir nih menungkih lawan Sayyidina Ali, teng, kada apa-apa, kada begarak, mulai bahu ka kepala pilih ja Sayyidina Ali handak mananya mah. Sayyidina Ali dapat giliran. Kada parang nang dicatukakan sidin, besi buta panjang, catukakan sidin talilit di gulu. Sudah ai, sakali ja aja sidin. Jadi inya suruh sidin bapikir mamacul. Karena ini ditimpas tahan aja jua. Dicatuk kada luka jua, sama. Cuma bapikir sidin supaya inya bapikir nih. Buang, catuk sidin lawan besi buta, talilit di gulu. Sudah ai. Berilaan. Bapikir. Maka lilitannya betuyuk. Digayat lawan gergaji besi lawas. Dicatuk kada kacatukan. Bepikir, asal Abu Jahal tu gelarnya Abul Hakam. Bilanya masalah pasti bukah ke sana. Minta jawaban, mencari nih. Datang ai urang, nah, ni nah kisah Abul Hakam, gimana caranya supaya nang telilit nang ini nah, anu besinya pagat. Oh, gampang jar sidin. Napanya? Cucul. Imbahnya cucul habang, catuk, tebuka. Itu bujur besinya pagat. Urangnya kaya apa? Besinya bujur pagat. Urangnya kaya apa? Lalu anta Abu Jahlin. Dasar bebungulan pian ini. Hah? Kaya pahlawan-pahlawan, wali-wali Songo bahari yang mereka-mereka itu punya karamat, tapi nya mereka kada merasa beisi kelebihan. Peluru tu pokoknya nang kaya apa aja ditembakakan lawan sidin beliung karena kada wani peluru. Jauh lalu parang, pokoknya jenis-jenis besi kada nang waninya beparak. Nah, lalu kita nang bebungulan nang ini, rukun wudu kada tahu, belajar tauhid balum, belajar tasawuf maginnya, lalu bakaji taguh. Wah, belampah 40 hari 40 malam, labih sehari. Keluar daripada khalwat ditimpas oleh gurunya, dasar melenteng. Ngah, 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 ngah. Lalu merasa sorang nang jagau. Ini berbahaya. Cagar betanding kena, cagar besaing, cagar bila ada nang tejagau taharat lalu sangkal aja, lalu handak membawa bakalahi aja, lalu handak betimpas aja. Han, urang cari kajian nang taguh lawan lapar. Mun tahan timpas saja kada papa nih, tahan lapar. Jadi kada bebaras, tatawa. Nah, ledeng kada jalan, senyum. Ya, tahan lapar, tahan haus. Lawan tahan mengocok. Ini satutumat mengocok gawian. Habis sabun Sunlight inya ja nang mahabisakan. Pulang hapus. Hanyar seminggu betetapas kada, begigisik anu lantai kada, saparapat. Sisanya Sunlight, maka panjang Sunlight nih, dua balok. Kan jadi nang anum-anuman nih jangan tapi katuju mengocok. Baapa jua mengocok? Bawa kawin. Urang kadada handak guru ai jar. Nyawa bapilih. Mulai kawin kada bapilih guru. Maksud unda nyawa tu asal babinian aja. Ini bapilih handak nang bungas, nang putih. Biar putih, cuba jahi lampu tatap ai hirang. Iya kah? Ini nang anum-anuman nih bilang, "Ya Allah, bungkas pelapon kamar mandi." Gara-gara mene nyawa bahamburan. Lakas jabuk. Iya kah? Apa bilang ih ja jua bebinian paha bahamburan. Nang lalakian ni jua nafsu jua sudah, SD sudah mangarti lawan kajong, dimapa? Bahari ya kalo kita kada tahu dengan apa, lagi SD mandi betilanjang gin kada tahu nang ngaran kajong tu nang apa. Kada tahu. Heeh. Nang betetangguhan tah. Waluh kah kada jar, ya kalo. Nang bilanya waluh burit nang ditampaiakan ni betilanjang. Kada tahu di nang ngapa. Bahari, ya kah? Ujar urang tuha jua pang. Ulun kada suah jua manamui. Ada wayah ini SD tu tahu. Ya Allah. Nang ngaran bajajapaian, baciciuman. Sampai en. Apa? Tahu. Ayo. Sampai kanakan SD wani membawa pacarnya ke hotel. Ayo, booking. Aneh. SD nang gonggong jua saku nang ini lah. Nang gonol awak nih. Ya. Mbah bapadahnya belajaran, sanya di hotel, dasar belajaran bujur, belajar memasukakan ya Allah. Ini jauh lalu nang SMP maginnya ai. SMU, kuliah, bah, maginnya ai. Hah. Rumah kos-kosan bahamburan mene ja di rumah. Dilengapus, di bantal ada mene, di guguling ada mene, di jamban ada mene. Nya ngarannya mene. Mudahan ya Allah. Kada ngerti jua itu tu pang. Sudah nang terjadi ya Allah. Nah. Jadi hasad itu tadi. Nah, tempulu aku ingat dulu bahwasanya pertama aku atas nama panitia masjid, ya kah, dan hasta masyarakat minta rela, minta ampun banar melayani ikam dalam haul seseman yang disiapakan duit itu kami sudah mehabisakan duit sampai sumbangan-sumbangan pian nang dua kali itu sampai dua buting napa mie goreng nang aturannya hintalu sabigi ada tabuat dua. Rupanya itiknya dua kali dihintalu di situ. Nah, menjelang dekat hari masih ada sumbangan amplop nang masuk. Nang sudah jangan lagi menyumbang, jangan lagi, cukup sudah. Dimai ja, han seseman lah. Hingga akhirnya bahwa ulun kesahakan ada duit labihan hampir 50 juta labih. Bahkan parak 60. Nya di atas 50 tu parak lawan 60. Nah, jujur aja ulun. Sudah semalam dihabisakan ke nasi, ke hintalu, ke sambal. Masih ada lagi nang parak anu tu datangan aja. Amplop nang kandal tinggi buka 1000. Sakitan gitu. Ada nang 5 juta, ada nang ini betuyok. Jadi kada kawa ai, kamana gunakan lagi waktu parak. Handak nukar ini akhirnya. Ada nang nukar itu mie goreng nang kadua tu parak harinya. Untung ada nang saji sudah. Ayo, 21 ribu. Siapa nang bisi mie goreng dalam sehari? Akhirnya ulun kaini aja mambijaki duit nang labihan itu ulun bakesah lawan pian, ulun pintanya hari raya kena ulun tukarakan sapi, sapi dagingnya nitu ulun bagi ka kampung. Nah, mintu aja ulun jujur. Terserah ai pian madahkan nang kaya apakah lagi. Tiwas nyumbang tarus. Jangan lagi, sudah, iya tetap julung. Jadi akhirnya terima, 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 terkumpul. Kamana gunakan lagi nang terakhir mie goreng aturannya satu tuh. Ada labihan lagi. Habisakan pulang, handak manukar buah kada cukup. Handak manukar ini kada cukup. Udah nukar mie goreng ini sudah yang penting. Ini sumbangan datang tarus sampai malam handak nang sore bahal tuh datang aja jua. Ya Allah. Maka duitnya sempurna kada pagat dah. Ya udah, jadi ulun mintanya aja, ulun tukarakan sapi. Mbah ulun tukarakan sapi, ulun sumbalih di gulu. Ulun bagi ka kampung. Jadi makanakan, jadi kaitu ja sudah seseman nang bakurban. Hadiahnya, pahalanya. Jadi minta rela, nang duit-duit pian malam minggu dua kali itu dah hampir habis lalu nang datangan bedudini ni nah. Nang ada njulung lewat anu tangan, ada njulung lawan transfer. Ini macam-macam. Ada nang menjulung behihinipan, gan haul ja. Buka kono. Ya Allah. Akhirnya ya nang maungut gitu, kamana nih? Ah, udah kaini aja sudah. Ambil tukarkan sapi. Nah, akur aja Allah lah. Nih. Tapi pian kada dapat pang sapinya kaitu nah. Kan kampung. Biar aja tukarakan sidin nang ampat pikul labih kah lagi. Jadi dapat jua nang tiga pikul kah labih kaitu nah. Mun tiga pikul tu sapinya 100 kilo sudah dagingnya ta. Kawa dihitungnya bagi tiga. Nah, 100 bungkus bon. Munnya sakilo, nah mun satangah kilo 200, amun saparapat 400, amun saon berapa ya? Lah berelaan tah, minta ampun, minta reda. Kada kawa lagi dah mikir, tapi duit tu habis dihabisakan sagan umum. Jadi kadada diambil sagan pribadi itu aja. Nah, jadi ulun aja dah mintanya dan ulun tarima dan ulun gunakan nukar sapi itu aja sudah sagan hari raya. Siang tadi Pak Sekda nih datang, Sekda kota nang hanyar nih. Ulun guru ai jar handak maatar sapi. Nah, wadah pian seikung. Untung, jaka di sini saparu ulun tarima jua. Ih. Jadi pokoknya habisakan sama sekali ya Allah bagi. Ranai. Pokoknya bahasa kena bulan Maulid pulang bapintaan nah bisa. Nah, cuma kena kami ini bapikir kaya apa supaya pas-pasan. Ih, tu gin badahulu bapintaan dua ming berapa? Sebulan kah badahulu semalam tu supaya duit ni kawa digunakan nyaman gitu. Iya tu mauk jua. An jadi duit ni dasar mamauki. Karena bulan Maulid kaya apa kah? Kusuruh membawa dua bungkus sorang aja sudah ranai. Nyata cukup. Jadi dua bungkus bawa, handak di hadapan ikam soronganan aja. Tuntung bawa bulik pulang. Bangalih nyatanya. Kalau ada nang ubah sedikit apa tu minta ridha, minta ampun. Ada habar nasi beubah jar mungkin ada jua kena panas kah sore tu. Karena asar tu sudah diangkut pakai mobil, dihentang mungkin kena matahari, mungkin telah nang beubah tuh. Jadi minta rela pokoknya 21 labih ribunya nang datang manusianya jar habar kada kawa dihitung nah itu tuh. Kada kawa menghitung ai pakai apa? Maabsen kada. Nang kedua, bahwa jamaah haji Indonesia berterima kasih banar, minta rela minta ampun jar atas doa nang malam ini. Nah, mereka pas kita sembahyang maghrib tadi, mereka berangkat dari Makkah menuju Arafah. Ada sudah nang berangkat dan berangsur-angsur mereka menuju Padang Arafah untuk wukuf karena disunatakan 8 Julhijjah berangkat, walaupun wukuf itu kena 9 Zulhijjah. Jadi hari raya Sanayan. Wukufnya hari Ahad. Kalau handak puasa isuk, puasa napa ngarannya? Arafah. Bolehlah digabung lawan bayar kodoan nang puasa 10 tahun semalam tertinggal. Uma lawasnya. 10 tahun hanyar ini nang bayar. Nah, boleh ai gabung ha situ. Saja ku puasa ya, isuk hari bayar kodoan bulan Ramadan serta sunat Arafah. Nah, amun kada puasa pang guru jar, ulun ni bapikir kaini jar, banyak kesibukan-kesibukan tapi membukaakan urang nang puasa. Kayapa guru? Nah, asal jam membukaakannya pas. Ni jam 3. Suruh dah urang babuka. Aku nah handak dapat puasa, pahala ikam, nah aku suruh ikam babuka, jadi aku dapat jam 3. Dan seandainya ini kita di Banjar, ada isuk pagi nang betakbir, itu memang disunatakan. Karena 9 Julhijjah itu sunat betakbir. Kalu ai, apa itu, apa itu, apa itu jar. Bedahulu kah hari raya jar. Kada, memang hukum. Sampai kena hari rayanya betakbir, hari Senin lah, Selasa betakbir, ya kalo, nah imbah sembahyang tuh. Nya nang hari raya nang bekurban ni ja imbah sembahyang betakbir. Amun hari raya Idul Fitri tu kadada betakbiran lagi imbah sembahyang, yaitu ada ja nang manggawi di Banjar ni pulang. Imbah hari raya bapitrah nih, misalnya hari raya bapitrah, hari apa tadi? Nah, Selasa misalnya. Sudah ai pagi sembahyangan. Mbah tu, mbah tuntung sembayangan no, besalaman, berelaan, ada nang ke rumah apa, mintuha, ada nang ke rumah kawan, ada nang ke rumah pacar, ada nang ke rumah selingkuhan, macam-macam ai berelaan. Macam-macam nang dielangi. Nah, juhur sembahyang nih. Sekalinya mbah, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Allahu Akbar, Allah." Ai, di manakah kitabnya, kada tahu jua. Kalau Idul Fitri kada, amun Idul Adha, nah, ya, habis sembahyang juhur takbir dulu, hanyar bewirid kaytu nah. Itu nang digawi tah sampai 13, ya kah? Hari 13 tah. Nah, puasa kada boleh lagi dah hari raya. Kalau enak koyo nih. Sembilan puasa, 10 puasa jua. Malang-alang. Malang-alang napa nang diharamakan puasa? Puasa. Urang nang bulan Ramadan disuruh, inya kada puasa. Imbah hari raya nang dilarang, inya puasa. Mangalilu ja kalakuan. Iyalah. Nah. Maka, yaitu sebesar-besar kejahatan manusia yang dicela oleh syarak, lagi haram, hasad tadi. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wa'lam annal hasada haramun, wa huwa an tuhibba zawalan ni'mati min ghairika wa tuhibba nuzula musibatin bihi, wa la tahrumul munafasatu wa hiya an taghbitahu wa tashtahiya li nafsik mithlahu, wa la tuhibba zawalaha minhu." Dan ketahui olehmu bahwasanya dengki itu hukumnya haram. Sudah melawan Tuhan, ya lah, abaikan tahapus. Bah, rugi banar. Yaitu napa? Bahwa suka banar engkau akan hilang nikmat daripada orang lain daripadamu. Nih, itu hasad tah. Melihat orang sugih, mudahan ampih. Melihat orang pina harat, mudahan ampih. Inya mendoakan orang nang kada-kada. Itu aja, hasad tuh. Nah, orang hasad nih, Bib ai, kada mau takumpul lawan bubuhan wali. Kada maunya. Nah, kada mau takumpul. Kenapa? Wali-wali di atas, inya di bawah. Hah? Nya kada mau nerima urang harat, nya kada mau menerima urang labih, maka inya ngaran gin beisi benci. Inya beisi benci lawan urang. Bila ada urang labih muar, kada ngarti jua bisi penyakit nang kaya itu. Bila ada urang labih muar, bila ada urang labih muar, nah ada bubuhan wali inya tetamu muar jua akhirnya. Kenapa? Inya kada setuju urang labih. Oleh karena itu, iblis menggoda kita dengan dua cara. Satu, disuruhnya kita kada baamal. Uma disuruhnya banar supaya ampih baamal tu, tu iblis tu kelakuan. Ampih lalu baamal, habis ai. Ya nang lalu takaji kajian nang tasasalah tu, sembahyang kada lagi, lawan bini kada heran-heran lagi ya ta. Allah, oh, itu masih menggonoli luang burit jar. Ha. Bila masih sembahyang lagi masih menggonoli luang burit. Nang bujurnya aja tahu kada, nang kada sing sembahyangan tu nang harat han di mana kah bulih ilmunya, kada mangarti jua. Itu ya tergoda oleh iblis. Nang kedua, nang pengoler-pengoler beibadat, ya lah, nang pengoler-pengoler beibadat diserangnya lagi dengan serangan kedua, yaitu menanamkan benci dengan kelebihan orang. Akhirnya tidak ada setuju dan senang. Akhirnya saat dia melihat pangkat wali, dia nggak terima. Harusnya dia mencintai dengan orang soleh. Karena inya benci, lalu nggak bisa kumpul. Padahal seandainya dia punya cinta, walaupun dia pengoler, walaupun amalannya kada banyak, al-mar'u ma'a man ahab. Seseorang akan dikumpulkan bersama orang yang ia cintai. Gara-gara muar, nah ini pang. Lalu kada takarubut lawan bubuhan wali, pas lawan buhan wala. Nah, mudah-mudahan barakat Kai Syekh Seman malam minggu tadi, ya Allah, dan kitab nih, Hidayatus Salikin karangan Syekh Abdus Samad Palembang, kita ngumpul dengan orang-orang saleh. Mudahan kita nih jujur pengoler, baca Quran sehari itu amun ada. Membukai, andak duit pang di dalam situ, jadi membukai lawan Quran. Iya. Kada jua membaca. Membaca jua nah ya. Jadi nang kawan, kanapa? Kada bisa bungul ai jar. Dikira tadi kabur. Kira tadi kada malihat, kada bisa. Kenapa jar nang kawan? Kada bisa bungul ai. Ada jua nang sikung tumat buka Quran, duit ada 50.000, ada 100.000, apa maandak di dompet, dicuntannya cucu, ni di Quran, buruk ha Qurannya, di situ sidin manganjal duit sakalinya. Han. Maka sidin bapasan bila manjapai Quran baudu jar sidin. Han. Supaya kada ada mancuntannya lawan duit sidin. Mana kita tabuka Quran, jauh lalu tabuka dalail. Ada yang rancak mamagang dalail, bajual. Mana kita tapingkuti tasbih nang duduk baistilah nah, la ilaha illallah atau sallallahu ala Muhammad atau subhanallah. Mana? Hah? Paling nah, tasbih nang dua buting nitu nah. Iya kisah, iya apa? Kawin lawan tuan guru nah. Asa senang ai hati. Mungkin tuan guru ni qanaah haja nah. Kada kaya urang. Ya paling lah tung tang tung dah. Tuan guru tahu di kitab, tahu di tasbih, tahu di Quran, mana tahu di ranjang. Urang kada suah nang kaya itu tah. Pas kawin, uma malam pertama. Ya Allah. Pemanasannya aja tasbih 1000 kali dulu. Subhanallah, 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 subhanallah. Hapus dia. Urang patuh mangulai tasbih. Nah, ada melihat majohar tasbih. Mangulai nah, subhanallah, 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 subhanallah. Apa? Ada majohar tasbih. Maka kaya pukah jar sidin. Belawas sedikit lah kita, selain malam ni, malam 9 Zulhijjah lah. Malam ini ulun kebetulan handak mahauli arwah mama yang kebetulan meninggal pas hari raya. Jadi mudah-mudahan mama nih dapat rahmat, dapat berkah di kubur. Amin, amin. Makasih, makasih doanya. Iya. Bemakanan lah guru. Dapatlah tadi, dapatlah. Bilanya kada dapat berarti kada bemakanan tuh. Ih, aur makanan nih kan dipikir. Dan suka engkau turun bala dengan dia, nah itu hasad, gara-garanya tuh hasad. Dan tiada haram munafasah, yaitu bahwa engkau kenang-kenang dan suka bagi dirimu seumpama nikmat bagi orang lain, dan tiada suka engkau hilang daripadanya. Nah, ini ngarannya kada dengki, cuma jurang bahari handak menuruti. Kita melihat urang alim, jadi kita mudahan unda kaya itu, dan inya tetap kita doakan alim. Nah, itu bagus. Bahkan kita disuruh mahirii, menuruti lawan pertama urang nang beilmu, nang kedua urang nang pemurah. Itu dihirii banar oleh hati kita. Bilanya kita melihat urang nang beilmu, kita doa, "Ya Allah, mudahan ulun kaya itu." Bila melihat urang pemurah, mudahan ulun kaya itu. Nah, dua macam nitu bangga dan senang hati kita menginginkan seperti itu. Bila melihat urang beilmu, mudahan unda sugih lawan ilmu, mudahan unda sugih lawan ilmu. Nang kedua, mudahan unda beakhlak pemurah. Wah, itu bagus. Dua macam tu dighibthah ngarannya, dihandaki, dituruti. Bila melihat urang sugih, "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Surah apa itu? "Rabbi inni lima anzalta alayya min khairin faqir." Apa tadi? Ingat lah. Al-Anbiya ayatnya ingat lah itu. Nomor berapa? Nah, Carii di surah Al-Anbiya. Mulai 1 tuh carii ja, tetamu tuh. Bila melihat urang sugih, baca nang itu. Ikam kada mati kecuali sugih. Bila melihat urang jagau, baca nitu, ikam kada mati kecuali jagau. Jadi tacut jua sana. Ini jaka ada nang bisi HP anu nih. Quran mana ya? Siapa dia bisi HP Quran nih mana? Wah, wah, masya Allah. Nah, Habib ada, minjam Habib lah. Ada supaya anu nah. Nah, Quran. Al-Anbiya lah sedang belajar nah. Patuh layar giun ya. Ini layar sentuh. Layar giun. Al-Anbiya lah, lah. Ya kayak, ya lah. Nah, ada yakin jua Wahid nih. Ayo, siapa nang hafal Quran nah? Aku ni kada hafal. Ayo, lakasi. Mun kada dapat minggu dudi kupadahakan. Itu jimat supaya dibari kaya urang jua. Bila melihat urang beduit, baca nang itu. Bilanya melihat urang nang miskin, jangan dibaca nang itu. Nah, mana ayatnya adalah? Ini sama Al-Anbiya jua nah, ada sudah. Banyak HP ku bawa bulik kada duanya. Nah, cariakan tuh ayat. Hadang dulu lah. Ada kah di sini anu ya, bahasa Arabnya ya, hadang lo. Menemukan ayat-ayat. Nah, dibaca bahasa Arabnya ada kada? Ganti bahasa. Nah, kada bisa. Rabbi, Rabbi, Rabbi. Ini, oh, ini bahasa Latin. Nang dulu lah disapu dulu nah. Bahasa Arab diubah ke bahasa Indonesia. Kadada aplikasinya. Aja kena kullu nafsin zaikatul maut. Bah, ini ada nang cagar mati sama. Nah, ada dah nah, ada dah nah. Kena kucariakan kena. Insya Allah minggu kena jimat tu keluar. Minggu ni balum lagi. Nah, kadada, ada, ada, nah, ada dai. Aku kada hafal habis ai. Mudahan ada nah, mudahan, mudahan ada nah. Yuk, lakasi bejalan. Kan nyamannya ih layar sentuh ih. Seorang bisi layar giun. Behimat pang gitu. Mun rusak iya. Aduh. Kadada gambar macam-macam sini, Bib lah. Kayak kena gitu. Kita rela, Bib, ya. Kita ampun. Kena, insya Allah. Dan harus engkau sukai akan hilang nikmat dari orang yang jolim. Nah, boleh aja mun urang tu nakal, kita doakan inya nakal tu gara-gara inya badapat nikmat, kita doakan inya garing misalnya, ampih nakal. Nah, bagus saja. Ya Allah, garingakan tacut itu jadi ramai kampung. Uma isuk hari, ngaran urang 40 mendoakan. Oh, imamnya pulang no, ya Allah, mudahan garing ya Allah. Amin ya jemaah. Isuk hari beheraan tacut. Oma, asal anu awak 60 kilo, sekarang 20 kilo. Kurus karing kaya petek kalingan plastik. Muha pucat, beheraan. Habis banyu keluaran tarus, minum langsung keluar kada tegana. Kan tacut bisa garing jua. Boleh ya. Namun niatnya supaya maampihi napa? Nah, dosa ini. Nah, ka situ gin dulu, insya Allah jam 8 sudah nah sadang. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Minggu kena, insya Allah ulun sampaiakan. Bila ulun kada ingat, tagurlah, tagih jimat ni nah. Wallahu a'lam bissawab.